Okukala po nawa ovafimanekwa novalanduli vounamambo vaAlex Johannes. Nonena onde ya tu twikileni noshitukulwa shetweni, oshitukulwa oshititatu mokambo aka Olwoodi laShinime nOmalumambala. Oshiwa ngeenge nena owa pwilikina nawa okudja kopata wana fiyo fiyo nee paife opata ei tuli apa. Eewa oshitukulwa oshititatu. Manga ovalumenhu ava tave lishuna meemhadi vo va ka tete ooshinime ko kwinya nao omalenga taa i muAngola eengoya dihapu oda kanduka nale. Elenga akulapata a fa embungu waShityani olo kwa li li kwetele ondjila komesho. Shikunya okwa lombwela omalenga kwao ta ti, Ope na ondudu imwe ndi i shii nawa hai di lwokomulonga wokonghumbi kwinya, edina layo Okalufutiku kaMundingo. Komukunda hau ifanwa Okamoonde kaMusheko. Ashike okokule mutu otashi tu pula omafiku e li ane tu fike ko, ngeenge hatu ende kashona. Mutyongi waShingidwa okwa pula Shikunya ta ti, Ove Kalufutiku ile owa ti lye wa lye, owe mu shiiva ngahelipi? Ile owa hala ashike oku tu endifa oipwaendo? Nanye omunhu naye kashi idule. Hatu kala ashike twa fa sha wedwa kombwena ou a eta okandudu kanafangwa ke ya okusifa ohamba ohoni. Nena naashi ou wete sha wedwa kombwena ke po apa mutu aleli ngoo lomukulunhu le mu kaleka meumbo? Shikunya okwa nyamukula ta ti, Omulumenhu ou handi popi ame onde mu inekela lela. Oto dimbuluka ndishi olwoodi eli la kala poixwa yetu penya lokamwaka kenya Nghishidi yakakuva? Eshi ka li opo taka li ovanhu ka fa taka li oifima. Eendudu ngapi da tuminwa ko kuKonde oda dja ko ashike eenyala dongaho. Hano omulumenhu ou oye a ifanenwe komukulupe ou a ka nangala paife mukwanaife ta ndalavelamo. Ndele eshi ashike Kalufutiku kaMundingo a fika momukunda, ye nomulodi omwenyo okwe u leka nale komiti. Elenga vaTaleka ole mu teta melaka tali ti, Eeno, ohandi shi dimbuluka naanaa nawa, osheshi ashike efimbo olo twa li tuvashona, ndele ta, opa lwile ovanhu kuNyishidi. Oshili kape na eumbo la li opo inamu enda onghali. Nande ku shi kutya okwa li ha yolo mo nalye momukunda mwinya, okutya ashike inandi ka koneka naanaa kutya omulodi ou okwa ka dja mo ngahelipi, ondi wete ashike omukunda wa pepelelwa. Shikunya okwa nyamukula ta ti, Iyaa, eshi u wete omukunda wa pepelelwa ngaho, ondudu ei oyo ya ka ifanenwe ndele tai mu longo mo nawa. Ou shi kutya aanima ovo ngeenge ve limono kutya oumwe oku na eenghono, ohava tembuka ashike ile efiku limwe a kale mokaumbo kaye ndele ita monika nande okuli shaashi netango loovene itali mu mono. Okakulupe oko opo nee ka ka dengelwa opo nokupewa olefa yako yaxuuninwa yokonakupila. Ame eshi handi kulu onda ya ndi ka pule mukwanaifeta opo a lombwele nge kutya omukwati woiti winya okwa dile peni. Okwa pele nge ehokololo la wana nawa lela ko oko nee nda hala tuyeni paife ngaha ondi shi kutya eshi a udikila nge itandi shi dimbwa ka ashike okwa lombwela nge oshinima shimwe anga nde shi dimbwa okushi mu lombwela. Ondjila ei vati yokuya komulonga oku oi na oinima ihapu tunene oku i kotokeleni. Vati oku na omifitu da kula omo ihamu lyata nande omunhu womwenyo ngaho kakele ashike kovakwanghala nongeenge nena owa ningi epuko poima poinima ei handi ke ku lombwela apa, oto ka mona eshi ino mona nale vati. Unene tuu iiluli novanhu vomapata aa kaatushi va ka nangala nale. Vati omufitu ou na eemeke doshimbyu diwa okutala momesho. Vati ohadi kala da tilyana shimwe to nyengwa. Hano okwa lombwela nge kutya ngeenge otwa hala okulya natu lye koshipeke osho hatu hange omafo asho a liwa konailwaku ile komundja. Omiti dimwe di li mo vali vati odomipwaka nomauni vati. Natu lye eedi hatu hange mwa tatulilwa omauni koomunyima ile pa ninwa kelimalima. Iinima ihapu a lombwela nge imwe onde i dimbwa manga. Mutyongi waShingidwa okwa lombwela vakwao ta ti opo va katuke shaashi kave na efimbo la wana. Omalenga osho a enda tae lipula omapulo ngaho a landula onaululi oyo ya yuka muAngola. Omututu waNambolo okwali ve kwetiwe lela kovalumenhu shoshili. Omo ngoo ovanhu ova tumwa kaava kalekwa kohamba Amalwa. Omalenga nghee eenghambe edi kanyatela nafiyo tae litu mepunda limwe lakula lovakwanghala. Oludi eli ova hanga la kondeka onduba yaNdjaba mupayula oshixwa, hano opo ashike ve mu nangeke efimbo longula. Ovanhu ava ove li nawa shaashi omaumbo avo a dikwa ashike apa pe na ekuta fiku olo. Shikunya okwa lombwela vakwao ta ti, Mukwanaife ta ndalavela mo okwa lombwela nge ta ti ovanhu ava ngoo atu hange tete ovo natu pule vo ove tu ulikile ondjila oyo ya yuka konaululi yokomulonga. Andi ya ashike ndi ke va pule. Shikunya okwa shinga onghambe yaye tai yauka lwopovakwanghala. Eshi eenhana daMukwaya da mona omututu waNambolo wa yuka kuvo, vo pondjaba ova li po onga Aveshe okwa li tava ka holeka eemwenyo. Ovanhu ova tila noho nomunhu mulaula foko e na oilanda mofingo. Vo vene okwa li tava ipula kutya Kalunga okwe uya pedu ou va kala hava udu shaashi vati okwa fa omunhu. Kushi nee ou a fala eendjovo dOmwene kovanhu ava ve li mokati koluxwa omu. Ovo tuu ve shi shi voovene. Shikunya kakwa li ku na elaka li li kombada yedu ihe li popi. Onghee okwa ingida mokule ta ti, Vakwetu inamu faduka nge po. Ame inandi endela owii nandenande, onda hala ashike oku mu pula. Eshi a popya ngaho, ye mukwanghala umwe woshikolopunda ye mwene okwa li a lya ombelela shaashi edimo otali ulike li li kuuti. Okwa dja ko ta kwatele oixwa kumwe, ye ta tale komunyeumbo oo e li kongolo. Okwa pula nondaka ya nyika oumbada ashike oi li mombada ta ti, Owa hala shike? Fye pwoove itatu fiki po, u na oshifitukuti osho shi li ngaho. Ku wete naashi ovanhu vange va ya onhapo ngaho, fyee ihatu tu kumwe noshifitukuti osho, shoo oshikwao katu hole ovanhu va laula ile ove Kalunga ou ho tongwa? Omulumenhu okwa li ta tanguna melaka laye. Shoshili, eshi ta popi okwa fa ashike omunhu ta ningi omashendjo ile ota kunguwali. Shikunya okwa pa omulumenhu ou ehokololo laye eli le mu endifa pepundo. Konima omukwankala okwa ifana vakwao va penduke vo va dje ko konima yoixwa vo ye va pwilikine ehokololo lomunyeumbo. Ta lombwele vakwao kutya nani keshi wehandu ye aye Kalunga ou a popiwa. Opo va kala opo tava duma vati otava popi. Shikunya iha di apa ye okuwete kutya etango nalo otali hale okukapa ovana nale. Okwa pwila ashike mokulya ondaka novanhu vopepundo. Ovakwanghala ovanhu kwali va yambekwa onghee ova tenga omapapula kukahenge tave a dingula nawa nokonima taa kupulwa mediko. Konima ashike yokafimbo kanini doo oda dja po nale nokuli. Eedingu okwa li dipyu lela ashike vakwetu ava mbela kava li ve wete po sha. Ova dja ko nado ndele tave di ndwanga shikunya. Omulumenhu okwa li ta monika ta pi shaashi okwa li ashike ta ningi edi tula kekoko, edi tula kekwaalinya nokonima okwe di leka kodibo manga omake aye taa polo. Omulumenhu naye okuhole oshivelelwa. Ke na nande oimwe uufila pedu. Ovanhu vopepundo okwa li ashike tava teya oshindjola kushi. Kushi nee eshi tava yolo ile inava mona nale omunhu ta pi walye. Konima yokafimbo kashona ove mu pukulula nawa. Omulumenhu okwa tanauka ndele ta shuna kuvakwao opo ve ke lidenge ondjila manga kuyela shaashi etango nalo otali ka pa ngoo nee ovana paife. Manga omalenga eli Manga omalenga eli oku taa kwata omifitu kumwe neengoya ko kunya keshe ati omatambi aye okuliko omatambi aye a dongelwa nale. Eshi va dja meumbo omo kwali va ka tala eenghambe davo ove uya apa va fiya vakwao venya va ka likola eemeke ova hanga po amwasha. Kape na omalimbililo omakasha opo eli nomifinda odo va kokololwa opo di li nawa. Omanghoshi mboli kakwa li e na apa a ya. Ova ninga ashike opo va di po, do nado otadi uya po. Tadi kokolola po otekete nashidimawe. Tashi ti omanima aa e na odino. Opo ashike twa di po apa woo nao e uya po. A tumbe po omidimba. Ovalumenhu vakwetu, inatu mana po efimbo, natu shikuleni omifinda edi paife, osho Matambi a popya nomufindo. Ova ninga ashike opo va di po, vo ove udite komesho yavo taku yolo eengadja. Matambi aye okwa lombwela vakwao ta ti nava endelele ve ke lihakane eendaka edi di li komesho. Momwenyo ote lipula kutya ovanhu tava yolo komesho ova ya ko ngahelipi neenghoshi di li omu inave di tila nokuli unene tuu eshi ovakulukadi. Ovalumenhu eenghambe okwali vedi kwete va shikula omifinda davakwao ko oku dauka oko ngoo taku yolo eengadja. Matambiai koshipala shaye okwali taku ulike kuna ehandu nonyati ya kwata moiti. Elenga Kafungu olili lwopokati penya nomutima walo tau denge to hale utye udule nomakondo eenghambe eshi taa dengwa pedu. Makanda nghee atya polokoto ashikula omikokolelo odo tadi pula komesho to hale utye odaya nale nande efimbo linya lomutenya. Omufitu okwali ngoo wafita ashike komesho oto dulu okumonako nawa lela. Eengadja otadi pula komesho ashike ovalumenhu ava kave wetepo nande omhadi yomunhu. Mokushikula nawa ove litwa mendangalati limwe lakula olo leuya ashike ombaadilila. Voo vene inave limonenapo naashi eenghambe dakambilika dihapu omo dili nale. Okalume kamwe ngonya mukwanambwa mboli inaka hangikwa keli momaposha. Naashi onghambe yambilika ombaadilila ngaa kombuda yonghambe okaliko ngoonyela. Hano vakwao keva enda ashike kombada yomitwe ko otake kelidenga konima yendangalati loshipwe. Konima yendangalati omulumenhu okwali tamonika akumwa yee okwa tila. Okwa ingida mokule tati meme shili oku onduba ashike yomakipa nomakoloto ovanhu. Natekete oyou manga ngonya tapopi yee tanyengwa okufikama konduba yomakipa yo ei haili omakaadi oya ponokako nokuli. Omulumenhu okwa ingida tati oyoyo taidi oko. Ye okwa li onghaku nokuli eke lihakane komuti umwe uli lwopopepi womukadi kuku. Omulumenhu okwali ta endelele nande ta punduka. Shinime eshi akafika pefina lomuti okwa hangapo ashike ombede. Mwene wayo okuli nale kiitai yokoxulo. Ashike omulumenhu onghee ta londo natango. Mokukalonda koshitai shimwe okwa hangako Angula yaKutaima elitonya onghata. Yee mwene okwali naye akumwa okumona omunhu eya okumupiyaaneka keumbo laye. Okwa tameka nokuli tasheketa yee telitaangululamo ayuka komulumenhu ou. Ngonya yamukwanambwa mboli eshi atila unene monghalamwenyo yaye kaishi onghoshi oyo aike mboli oha tila niihaladi. Eshi amona xwenga telitumbula yee ayuka kuye omulumenhu okwa tameka naye tashuna monima ashikula oshitai shimwe. Fiku eli eemhadi okwali edipa omesho shaashi otashuna ashike konima yee ita tale komesho okwa yukifa ashike keyoka olo lemu endjamo. Shono osho oshitukulwa oshititatu opo shaxulilapo. Oshitukulwa ohandi leshe moshitukulwa oshitine okatendo kotete. Omulumenhu ta ende shamunimanima nafiyo oshitai eshi manako. Omesho aye okwali a pwamo a tala eyoka momwenyo ote lipula kutya neli umbile pedu ye aka tale kutya oikwanambwiya yaye otai mu ningile shike. Ashike pedu ota tilapo shaashi opo pena shinime ou a hanya. Xwenga okweya ye kena eshunomonima. Ngonya kena vali apa ta lyata, oshitai okwe shi manako shaa ashike a shunifa omhadi imwe konima nena okuli nale pedu po opale nee. Iyaa ohatu xulile opo, po opedu opale nee. Mbela Ngonya ota ningi ngeipi? Yalo ou omufimanekwa ou wa hala okambo aka kehadi ka wana po ashike okudja kopata 1 fiyo opata 14 oto dulu okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Ohandi ka pandula keshe ou ta sapota nge. Tangi unene, kala wa yambekwa omufimanekwa.